Njikalire nkusombere abyenyina oroleho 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 baby. Nkusaba otatina ogume ndi wamasali zinyira na amatali amatali my baby. Kama unajua unanipenda na kupenda pia my baby, usijali kama hauna pesa masheri masheri. Yo masupu nkwesweka nkesuka masweta muwinta masheri masheri nkweyetera supu nkwesweka nkesuka masweta muwinta masheri masheri. I give you. Okay, mwebale kwija aborozi baitu abakitara TV. Kiro kino tugenda kubaza ebigambo ebyobuswezi rundi marriage. Okay, mwetekanize kanihire runo orusomo rujja kubasemeza. Ekigambo kyaitu ekikubanza, cohabiting gifts. Cohabiting gifts tubyeta mutaseera. So kile gambo nosakosa omulingo nka guno. Omusajja omunywani wawe nasagamba okatwara omwisiki w'abandi na mutaseera kubaha. You took their daughter, not even giving them cohabiting gifts. Ekigambo ekindi is the go between, you know, the person who helps in omuntu akukonyera oba nogenda kuswera, you know. It may not be necessarily the one who goes to the girl's place and discusses all the marriage arrangements. Ogu tumweta katera rume rundi kirangabuko. So kine gamro sokosa kumulingo kaguno. Ogu niwe katera rume urundi kirangabuko. Meaning is that the go between we have chosen. Ekigambo ekindi is your girlfriend when she's introducing you to her parents. Kino tukieta tuta buno buba bugenyi rungi okuranga obuko. You know? So that's what we call this function. Kile gambo sakosa mulimu kaguno. Tugenzire mu bugenyi bwa Aboki. We have gone to Aboki's visit. Audience agarukamu obugenyi oburungi. Have a good visit. Ekigambo ekindi is the when your when the boyfriend or the husband to be is going to introduce the wife or the future wife to the family. Buno tubweta tuta kuno kuba kweranga. In southwestern kuba kuhinjira. Kile gambo sakosa mulingo kaguno. Okweranga kwa Aboki kuhweire. Has a Aboki introduction done. Ekigambo ekindi is omuntu akonyera the bride to be in terms of matters of marriage tumweta tuta, you know. Ogu aba paternal aunt, you know, the father side. Ogu ni wakonyera kandi tumweta isenkati rundi swenkati. Akene gambo tata omwana naswakosa mulingo kaguno. Oina kugenda owa swenkati okutunga amagezi hakuswera. You have to go to your auntie to get marriage advice. Nasagarukamu ego mama. Yes mama. Kandi ohakonyera omwojo mu byobuswezi. Ogu aba swento. Swento is paternal uncle. So kine gamlo sakosa mne kaguno. Oina kugenda owa swento okutunga obukonyezi hakuswera. You have to go to your paternal uncle to get marriage advice. Kandi how do we call wedding pledges or contributions? Gino giba emikwato rundi emitwa. Kine ekigambo nosobola mulingo nka guno. Twina kutunga omuntu aratukonyera hakusoroza emikwato. We have to get somebody who will help us in collecting these marriage pledges. Urasaga kama munyanyazi nasobora kutukonyera. My sister can help. Ekigambo ekindi is ekichwa muhendo. Ekichwa muhendo is basically a deposit on the bride price. You know, if you have set bride price, so you pay some kind of deposit. Kino bahenda ekichwa muhendo. No kinegambo nosakosa nogamba akahayo ekichwa muhendo ha mukaga. He paid a deposit on the bride price. Kandi the actual bride price to get up to there. Bride price in Western eba omukaga. In Southwestern eba injugano. So mukaga comes from six. Six, basically six items. So niyo so nicho kirugamu. Lakini gamu omusajja nasakukosa nkomulingo kaguno. Omukaga ogutusabire omuswezi aragusobora. The bride price we have asked for the groom, will he manage? Oli nasagarukamu atakwesobora takutwara muhara wange. Those who cannot manage cannot take my daughter. Ekigambo ekindi is before you get on your D-day for marriage, there is a party which happens, you know, a lot. That happens. So eki tukieta ikingura. In Southwestern bakweta okutegura. Kene gamu nosakosa mulimu kagono. Esente rundi esimoni za ikingura zindemera kuheza. I have failed to raise the money for the ikingura function. Wena sazo kama twina swento wa itungo tubaze nawe. Okay. Yeah, so katumaze tumure mu kataito muhulire kino ekizina kandi kijja kubasemeza, then tugaruke mu kichwa kyaitu ekya kabiri. Ekirumente nikyo kiruma omwana, ekirumente mpa omukazi ntaahe, ekirumente nikyo kiruma, ekirumente ayeyeye, ekirumente kiruma omwana, ekirumente mpa omukazi ntaahe, ekirumente nikyo kiruma omwana, ekirumente ayeye, ekirumente nikyo kiruma omwana, ekirumente mpa omukazi ngende, nikyo kiruma omwana, ekirumente eyeye. Mwebale abarozi baitu abakita TV. Kanihire aka kazina kabasemiza. Ekichoko kyaitu kya kabiri katugenda maiso. Ekigambo ekindi tumare. Tumare kinu kiba kunagora kwanzi rundi okuswera. Kandi what about omuntu who marries multiple times? Ogu okukuba okusweraguza. Kandi omuntu akonyera ondi habuswezi, you know, ogu okuba okuswerera, that is kukonyera omuntu to help somebody in terms of marriage. Bile ebigambo nisobola kukosa nka mulingo nka guno. Iwe gundi onara oranagadi orukwanzi, but you, when will you marry? Gambe ekindi nosagamba ogu omusajja kusweraguza, but that man is marrying here and there. Rundi osagamba Okuswerera nosagamba munyanyazi wange ajja kunkonyera akuswerera. My sister will help me in this marriage arrangements. Kandi to get married. To get married nawe nosakosa kunaga orukwanzi rundi okuswerwa. Kini gambo nosakosa nogamba muhara wa Haji ananagadi orukwanzi. When will Haji's daughter get married? Kandi marriage tubyeta tuta? Marriage buba buswezi. Kandi holy marriage or holy matrimony buba obuswezi oburukwera. Bino ebigambo kosa mulingo nka guno. Tugenzire mu buswezi bwa Aboki. We have gone to Aboki's wedding. Ego kyali mu rubata kurungi. Yes dear, travel safe. Kandi bride and bridegroom tubeeta tuta? Bridegroom aba omuswezi. Kandi bride aba omuswera. Bire ebigambo nosokosa mu mulingo nka guno. Omuswezi kasemiire. The bridegroom is looking nice. Omuswera murungi. The bride is beautiful. Kandi gambe ekindi is honeymoon. Honeymoon tukenda kita mu Runyakitara. Kino kiba igabuko. Kino gambe nosokosa mulingo nka guno. Abaswezi bagenzere aigabuko. The married couple have gone to the honeymoon. Egambo ekindi is okutwa amagita. Kino egambo mukirole kandi mukyesomere. Akamwa kange tikasobora kukibaza kurungi baitu nimukirora. Ekigambo ekindi is in a polygamous setting. Omukazi the wife is most beloved to tumweta tuta. Ogu aba engonzikati. Omusajja nasagamba ogu niwe engonzikati yange. That's my most beloved wife. Ekigambo ekindi is impotent man. Ogu tumweta tuta. Ogu aba ebifa bigere. Aba impotent man. And impotence either nosagamba okutomera entama rundi okufa bigere can also work. Kirigambo nosakosa mulingo nka guno. Ruhanga wange nkaswera omusaija nfa bigere. Oh my God, I married an impotent man. Ekigambo ekindi is a divorce. A divorce tukyeta tuta? Divorce kuba okutana. So kino gambo linasokosa mulingo nka guno. Nyowe ogwo omusaija ningenda kumutana. Me, I'm going to divorce that man. Olinasobola kamuha bwaki? Why? Kandi what is the endaro? Endaro is pregnancy conceived before marriage. You know, omuhara uno mwisiki atungirenda tukabira kuzara. Iwe give and ekigambo ekindi is enkwatarugo. Enkwatarugo zibaki. Enkwatarugo zino ziba zibante zituhayo as a form of engagement, you know. Kile gambo odinasokosa nagamba nka nyowe kukwata urugo nja kubaha embuzi yente kwa me, I will give them a goat instead of a cow for enkwatarugo. Onasagarukamo yiwe tojja kuswera lekerawe jogo you not more stop the mockery. Okay, so entekanire niye niye ya kero kino baitu Nanko wiiki erukwija tujya kweyongera n'ebigambo ebindi, ebigambo tutubimazireyo. Yeah, so amabara kugonza empaka kiki ndi musajja muzazi kandi nzaara obusaija kandi hire ntakaniza basemize ya kiro kino. Murare kurungi rundi musibe kurungi. Kitara TV kwegesa kumanyisa. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe. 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 Nsungwa nsungwa. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe. Nsungwa nsungwa. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe. Habwacyo takuzara. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita Abaana barahayi. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe. Oruzaro ruri nka. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe. Ndabaho ikala. Njakuzara, njakuzara, njakuzara tikikwita wewe. Ozara abana. Ego. Kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe. Oyonkyo Nanyonta kiende. Ah. Kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe. Wakasulizo wahabojo. Wewe, nyowe nkali yaki. Kwendo omuko. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe. Obugwetwa burajya. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe. Genda ozale iwe. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe. Ndere windere wiwe. Ekimara kurosa, ekimara Zara kurosa nsungwa. tikikwita wewe. Njakuzara. Windere wewe. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe. Ebyangeka nibyebyo. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita Nyowe wewe. omukuru singenzere iwe. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe. Ekimara kurosa, ekimara kurosa tikikwita wewe.